Ha-tt-an, ha-tt-an dihin, dihin, i win i tekṛeh yemma-s, mlet i wara t-iḥemmlen. Agi d yiwet n temɣart akken i teqqim deg uxxam, ad txeddem ccɣel-is ɣef yiman-is. Ikcem-d mmi-s, ur tettaker ara armi d-yesderbez i tewwurt. Pup, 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 direct ar tesya. Yenna-yas: "Sekkeṛ tawwurt, a yih, sekkeṛ tawwurt, sekkeṛ tawwurt." Tekker yemma-s ɣef sseɛd-is, ih, tetthuzzu kan aqerruy-is. Tsekkeṛ tawwurt, tger-d nnehta. Yenna-yas mmi-s, Tenna-yas yemma-s: "Sekkeṛ tawwurt, sekkeṛ tawwurt. I tura acu k-yuɣen? Tebɛen-k-id. Lxir ncallah, aql-i ɣur-k. Beṛka-k tirgigit." Yenna-yas mmi-s: "Ay a yemma, lukan ad teẓreḍ." Tenna-yas yemma-s: "Lukan ad ẓreɣ." Tenna-yas: "Aha kan, ssneɣ lexbuṭ-ik." Yenna-yas mmi-s: "Abrid-agi dɣa zemreɣ-tt akk." Tenna-yas yemma-s: "A yemma, terkeb-it tawla. A yemma, yemma. Acu teffreḍ akken i ddaw teɛruḍt-ik?" Yenna-yas mmi-s: "D aqerru n dadda, a yih." Tenna-yas: "Amek? Aqerru n dadda-k?" Yenna-yas: "Nɣiɣ-t, a yih." Tenna-yas: "A mmi, terra-k tmara." Yenna-yas: "Ih, axaṭer yif-iyi." Tenna-yas yemma-s: "Rebbi yeẓra a mmi, annect ɛettbeɣ fell-ak, acu tebɣiḍ tura? Kul ass qqareɣ-as i userdun-nni n baba-k. Aha tura efk-iyi-d aqerru-nni-ines, ad t-ffreɣ, fiḥel ma slan lǧiran, mulac nutni d aɛdawen n Rebbi." Yenna-yas mmi-s: "Ax tinna-yi." Tenna-yas yemma-s: "Awi-d akka tura." Ad teṭṭef aqerru-nni gar ifassen-is, tesmuqul-it. Yenna-yas mmi-s: "Ur smuqul ara, a yih." Tenna-yas yemma-s: "Rnu-d win, aqadum n mmi amenzu, ala sami t-ẓriɣ." Ay abuhal, anaɣ teẓriḍ keččini i ḥemmleɣ? D dadda-k, yiwet n tɛebbuḍt-ik i texbabḍem lamana. Tesmuqul kan aqerruy-nni, tenna-yas: "Way, way, way, keččini d yir qniḥ. Tenɣiḍ-t, ad s-teqqneḍ allen-is meqqar, neɣ tɛeggzeḍ. Ukuk, ferḥ a nnbi tesɛiḍ lumma. Ah, i lukan ur telli ara temɣart n yemma-k ar ɣur-k, ah?" Tenna-yas: "Amek akken i tura ad ffreɣ anda? Ad t-ssaliɣ iwsawen ar teɛrict." Yenna-yas mmi-s: "Ad t-tessaliḍ ar teɛrict, a yih, ad ččen iɣerdayen." Tenna-yas yemma-s: "Ad ččen iqerra-nsen. Anda ffreɣ ɛni aqerru n baba-k asmi akken i t-nɣiɣ? Acḥal iseggasen ayagi tura? 20 n ssna ayagi tura." Yenna-yas mmi-s: "Ah?" Tenna-yas yemma-s: "Ih, lliɣ meẓẓiyeɣ, ḥemmleɣ ad zhuɣ, am tbuhalt, taḍsa, leɛqel-iw icac, idda d at ccac. Ad kem-ixdeɛ Rebbi a ddunit, a tamɣerrit." Truḥ ad tali ɣer teɛrict, tenna-yas: "Ad t-ssaliɣ ɣer teɛrict. Sers-d ad nečč imensi, ad neṭṭes." Tenna-yas mmi-s: "Yerbeḥ a yemma." Tenna-yas yemma-s, tneqlab-d akkagi ɣer ɣur-s, tenna-yas: "I uqejmur-nni-ines, anda t-in-teǧǧiḍ?" Yenna-yas mmi-s: "Aqejmur-nni-ines ittazzal kan, iggumma ad yerriti." Tenna-yas yemma-s: "Efk-asen azniq ad leɛben, ad zzerziren, ǧǧan-am kullec." Tendeh: "Allah a yiwen", tuli ar teɛrict. Mmi-s-nni iqqim weḥd-s, iqeddec, ṭak, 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 anwa wagi i d-ikkaten i tewwurt? Mmi-s-nni irfed taqerruyt-is, ṭak, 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 yenna-yas: "Anwa?" Ulac win i s-d-irran. Ṭak, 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 anwa? Ulac. Ṭak, ṭak, ṭak. Yenna-yas: "Ababab, anwa wagi? A s-qqareɣ anwa, iggumma ad yi-d-yerr. Ah, rǧu ad k-d-lliɣ tawwurt." Illi-d tawwurt, dɣa yuɣal-d ar deffir. Babab, ixleɛ. Ikcem-d yiwen, d aqejmur-nni n dadda-s umi yekkes aqerru. Ixeddem kan akka. Mmi-s-nni n yemma-s yeɛweq amek ara yexdem. Dadda-s yettawi, yettarra, lḥiḍ yettak-it i lḥiḍ, ishetrif kan am uderɣal. Yenna-yas: "Qqim a dda, atan ukersi." Ur yi-d-isli ara. Yemma-tsen tḍal-d si teɛrict akken ad d-tṣubb. Tendeh: "Allah a wis sin, dayen ffreɣ-t." Akken twala mmi-s-nni amenzu, tenna-yas: "Ah, d kečč aya! Rnu-d a yemma s wayeḍ!" Rju tura nekk ad qqimeɣ ad ččeɣ imensi. Win i k-yesmeḥsisen i keččini. Qqim, a nnegḥ-ik, qqim tura ad teččeḍ imensi. Winna yeggumma ad iqqim, tekker ar ɣur-s, teṭṭef-as-d afus, tesɣim-it. Tenna-yas: A wellah ar d ad terwuḍ d ṛṛay-ik. Tenna-yas i mmi-s nniḍen: I keččini, qqim tura. Dayen, ah? Ur ttnaɣet ara, ah? Ini-as tura ad k-isemmeḥ. Yenna-yas mmi-s: Aha, ur s-qqareɣ ara nekkini. Tenna-yas yemma-s: Ad taɣeḍ awal i yemma-k neɣ ala? Yenna-yas mmi-s-nni: Yerbeḥ a yemma. Semmeḥ-iyi a dda. Ih, axaṭer tzeɛfeḍ-iyi-d. Tenna-yas yemma-s: Dayen tura, ah? Mi ara s-d-zzin akkagi warraw-is, iǧuǧǧug wul-is. Tenna-yas: Ahaw tura skud tzeqqal. Yenna-yas mmi-s-nni amecṭuḥ, yenna kan besmellah, dɣa yessers taɣenjawt. Yenna-yas: Ayi, ayi, ur yezmir ara ad yečč netta. Tenna-yas yemma-s, teṭṭerḍeq. Uuh! Tenna-yas: Ruḥ awi-d tinifift-nni. Yenna-yas mmi-s: Tinifift-nni a yih. Tenna-yas: Amek ihi ad tenger yemma-k? Tesɣal-as, tettwehhi-yas akkagi s ifassen-is, teqqar-as meḥsub-as nnecc-is. Tinifift-nni, ih, ur tefhimeḍ ara. Awi-d akka tura ad k-mleɣ. Ikker mmi-s-nni ad d-iǧab tinifift, nettat tetthuzzu kan aqerruy-is. Tger-d nnehta s wurfan ččuren ikufan, yugar kra di lqaɛa. Tenna-yas: A yemma, yemma, a yemma ɛzuza leɛqel. Tetthuzzu kan aqerruy-is. Tenna-yas: A Rebbi, stafirellah, tikwal amek i s-qqareɣ? Qqareɣ-as ur ẓriɣ ara acu s-xedmeɣ i Sidi Ṛebbi i wakken ad yi-d-yefk dderya yecban tagi.